Jo que soi regent en Aortit, e donc deu còp qu'avem apitat dab los autes regents deu parçan maiadas tà presentar lo lòc de Clarac, e donc deu còp qu'i a hèra de talhèrs perpausats taus mainats. Alòrs qu'ei un talhèr tà pujar e tà véder çò qu'ei un motard, la visita deu vilatge, e un talhèr tanben de quilha, un talhèr de dança e un talhèr de doblatge dab l'equipa de Conta'm. Be que'u va minjar. E d'acòrd! Que hèm, lo renard minja los porics! Daubuns que son en l'ensenhament bilingüe, quasi la mieitat, e l'auta mieitat qu'an un ensenhament qui aperam aortit, qu'ei un ensenhament en lenga de ua mieitat de dia per setmana. De véder qu'i a d'autes mainats tanben que permeten de sortir drin e de poder escambiar tanben. Per'mor a còps ne gausan pas parlar en societat. De har causas en parlar, de véder d'autes mainats que parlan tanben occitan, de véder qu'i a monde que parla, e de víver moments en occitan, de víver moments vertadèraments, donc que hè plaser, qu'ei un bon impacte.